Niki awal juz kali dosa ibadah. Niki awal juz kali dosa. Niki Allah wasofa nafsa, arrofa nafsa. Allah mengenalkan dirinya sendiri. Ini rumah tenan ya. Terus wonten teori tentang ilmu tafsir. Itu jenenge teori tanazulat. Ya, teori tanazulat itu teori orang di atas, kemudian seakan-akan di bawah. Ya jenenge apa? Tanazulat. Tanazulat itu kata turun. Allah itu zat yang sangat-sangat kaya dan penguasa alam raya ini, dan tidak tersentuh oleh makhluknya. Ewa semanten, Allah itu ingin dikenal hambanya dengan memperkenalkan diri bahwa saya ini yang menciptakan langit bumi, saya yang mengatur hujan, saya mengatur angin. Sehingga lewat Allah memperkenalkan diri ini, Allah berharap manusia itu mau mengenali Tuhannya, mau mengenali Tuhan. Sebab itu ulama itu berpendapat sebaiknya orang itu mengenalkan jati dirinya supaya jelas. Allah yang Tuhan yang enggak butuh pengakuan saja mengenalkan dirinya Allah sendiri. Mulane wong iku yo kudu diutang sithik-sithik tapi aja akeh-akeh. Paham? Jare Imam Sawi. Kok wong nek ora diutang iku malah sombong. Tapi nek diutang mari bingung. Lah sombong mbek bingung ku cara dosa gede sombong. Mane sudah bener sampeyan iki diutang kabeh wis bener. Perkarane sombong ambek bingung ambek bingung. Dosane sombong ku gede. Mergo pangeran istilahno zate mawon sing sugih kaya ngono, Allah istilahno zate iku mangdalladzi yuqridu wa qaratan hasan. Sopo sing gelem ngutangi aku dari pangeran. Wong pangeran ora butuh makhluk kok istilahno zate. Sopo sing gelem ngutangi aku. Nek gelem ngutangi aku sok ben tak saur luwe akeh. Manane ngutangi Allah misalnya nyumbang kebaikan, cek madrasah, cek ulama sing mulang, cek masjid tapi sing digo sujud, ora sing pagere. Ini perlu kalau terang, saya mau bangun masjid itu pageri api, tapi kamar sing gue sesuci, elek, ketoron sing bangun raiso ngaji. Ini penting kalau terang, jadi wong niku kudu ana butuh. Pangeran sing pangeran ae ngistilah nodate, iku manggalladzi yuqridu wa qardon hasan. Aqrada yuqridu maknane napa? Ngutangi. Sopo sing gelem ngutangi Allah? Padahal jelas Allah itu ora butuh utang. Yang kamu berikan ke masjid dan madrasah itu milik Allah, tapi Allah nyukuri. Dianggap wetmu sing dikekno Allah. Terus Allah matur nuwun, innahu ghafurun syakur. Syakur akeh matur nuwun. Ini pelajaran bagi kita semua. Mulane Nabi iku badhe kabundut, iku jek ninggal utang. Ambek wong Yahudi bisa. Nah, kalau nunggu nanti dipameri tiang, Gus bapak kalau mati alhamdulillah gak diutang. Terus piye, terus Gus warga. Nah, aku seneng mati diutang, gak usah sakit. Ya ben kaya umumnya wong akeh. Rata-rata mati Nabi ku diutang. Nah, aku nak mati seneng diutang, tapi ya jaga. Gue syarat kan, kenapa? Lu Nabi Abdul Khalqi, kabeh ahli tarikh sepakat Nabi wafat itu gak ada napa? Gini ku gadekno 30 wasak, ya semacam cara saniki gampangane 10 kilo beras. Nabi itu untuk nafkahi keluarganya harus gadekno baju rompi teng tiyang nopo Yahudi. Iku gue pelajar. Nah, kalau nanti mau tentang Ihya ngeten, dan itu semua kitab fatwane ngeten. Saya dapat ijazah dari guru saya sampai Nabi itu ngendikane ngeten. Al-anbiya wal ulama yajruna majrun nas. Kena ulama tenan iku yajruna majrun nas. Kaya umume wong. Nak teng Ihya takdire wasairu bisairid du'afa sairul anbiya. Berperilaku dengan standar kaum du'afa, umumnya orang itu kayak para nabi. Di Nabi badhe kabundut itu ngendikane ora ana lara kaya kabundut.
Padahal wali-wali ini umat Nabi dom kabundut kaya wong turu. Tapi Nabi piyambak kabundut sakit. Nah, kalau kadang-kadang ya kadang-kadang kepengen mati ya rontok pas apik lah. Tapi kadang-kadang ya ora ben go karek pangeran. Mergo manusa iku susu gawe tarif. Saya itu punya tetangga banyak daerah. Ketika ada kiai mati dino Jumat dipuji sungguh langit. Seakan-akan yang mati tidak Jumat itu tidak keren. Ya kula kan pembela orang awam. Nah aku mati asal gak wae wong sarapan ngono. Aku wae wong sarapan ngel-ngel napa? Ngel-ngel. Kono di konco ta Pasuruan iki kisah nyata. Dia itu lama jadi kiai tunggal, senenge ra karuan, buka di pesaing. Ngono mati yo dekne tahlilan pokoke untuk salam tempel akeh, mergo gak duwe napa pesaing. Suatu saat ini lagi sarapan 20-an ana wong mati. Ngamuk deh. Ya dia mati wae sarapan. Akhirnya dia ngerti, ternyata kiai akeh luwih enak, mergo pas sarapan ora kudu dekne sing diparani. Gak wani lunga dekne, mergo kiai tunggal. Grono wong wis lara nemen ra wani lunga, mergo dekne kiai napa? Terus dekne sebenarnya enak kiai akeh wis wani lunga, perkarane ora ana aku ya ana. Iya. Terus tak omong iki kiai sing fanatik mati Jumat. Mati Jumat biasa, gak apa-apa ya tetep apik tapi biasa rasa mbok dewa-dewa. Kok saged Gus? Sing ngendikan fadilahe mati dina Jumat iku kabudute dina Senin. Ayo sing ngendikan fadilahe mati dina Jumat. Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Jumat apa Senin? Ya semono Kanjeng Nabi nabine wong akeh Senin. Jumat biasa wae. Karena eleke wong ngerduwe kebanggaan mati ra diutang bangga seakan-akan wong liya iku salah mergo mati. Wong biasa. Dia sing tenanan ikhlas iki nek urip pangeran sing pangerane Islam dzate mangdal ladzi yuqridu wa qardon. Lan ulama-ulama udah biasa ngaku ngalim. Kok pangeran mengenalkan dirinya. Nabi nggih ngumumno ana Rasulullah, aku Rasulullah kok bantah. Kulo biasa ngaku, kulo niku wong alim kok bantah. Kecuali kayak sak dhuwure alimku oleh bantah. Saiki sementara ya anut. Mergo nek ora ngaku wong ora ro identitas iku sapa? Kan gak jelas. Mulane tenggene Sarah Ikhya ana wong alim ditakoki kulo niku mboten saged napa-napa. Oh, mati-mati kok ulama. Kowe iku ulama maca Quran, maca hadis. Nek sing maca Quran ra roh apa terus sing roh apa iku sapa? Sakire yo wis nek ana alim lho yo ngono bener ya alim. Karena Allah itu arrafa nafsa. Allah juga mengenalkan dirinya bahwa Allah ngendikan saya pencipta langit bumi, saya pencipta ini itu. Sampai Allah nantang, nak kira percaya aku sing gawe, yo dudono sing gawe iku sapa? Aruni madza khalaqu minas samawati wal Pangeran kufar, kul ara'aitum ma tad'una min dunillah, aruni madza khalaqu. Kalau kamu tidak percaya saya Tuhan tidak apa-apa, tapi tunjukkan Tuhan selain saya itu siapa, lalu prestasinya apa? Pangeran anggenya itu sudah ngamen. Ma asyadtuhum khalaqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Tidak apa-apa. Kamu mengatakan iblis Tuhan itu tidak apa-apa. Kamu mengatakan setan Tuhan tidak apa-apa. Tapi buktikan apakah mereka bisa menciptakan langit? Bahkan mereka tidak bisa menciptakan dirinya sendiri. Mulane nantang itu termasuk tradisinya pangeran. Mulane kena ada di ulama, kudu wani nantang. Mau coba ulama, kudu santet ledi. Aku lah boleh ditantang dia. Jangan tak jajal kan itu. Ya wani tapi yang mati kowe tak omongin. Jajal lah wis nyantet aku. Tapi nek sing mati kowe yo jajal sih. Ora wani. Pangeran di perhitungan, bodoh-bodoh mateni aku, udah mateni gue, rano gunanya. Tapi itu tradisi, bukan gagah-gagahan tradisi. Aruni itu ngertikan saya. Kalau kamu mengaku Tuhan, ya ngertikan saya bahwa Dia menciptakan langit dan. Nah iya, tak akoni ke pangeran. Jadi pangeran. Jadi itu biasa hukum tantang-tantangan ngoten. Kon bukten. Aruni itu ngerti. Mulane masyhur ya tenggene juz 13 sampai juz pinten niku sing napa
ketika orang kafir menganggap Lata Uzza yang tercipta dari batu atau Yesus yang manusia dikatakan Tuhan, dari pangeran, nggak apa-apa itu kamu katakan Tuhan. Tapi saya minta satu hal, itu namanya siapa? Kul sammuhum. Ya, apa kul sammuhum? Namanya itu apa? Ya namanya manusia. Yesus itu agar melaku-melaku wong itu darani manusia. Lata Uzza namanya juga batu. Terus ketika ada pengiran amtunab biunahu bima la ya'lamu fil ardi am bidzahirim minal. Masa Allah kamu ceritakan sesuatu yang hakikatnya itu tidak ada. Sekarang sampai saya tanya, kalau kamu melihat Lata dan Uzza itu kamu melihat batu atau melihat Tuhan? Batu yang dipahat, yang diletakkan. Jadi dari bahasa kelihatan. Kenapa Lata di sini dekat Ka'bah? Dipahat, kemudian diletakkan, didudukkan, dihias, dimandikan. Pangeran kok di terus? Di itu objek, pangeran itu subjek. Pangeran kok diletakkan, dimandikan, dibersihkan, pangeran kok di. Kayak kita ini kan nanti mati ya dimatikan, dihidupkan. Pangeran kok di kan nggak bisa. Ya seperti Yesus itu. Yesus itu matinya apa? Disalib. Habis itu diangkat ke langit. Pangeran kok aman di terus. Pangeran yo yang meng. Pangeran kok di. Ya itu aneh. Malah dari pangeran mau takok amtu nabiudaku bima la ya'lamu fil ardi am bi dhahirim minal. Jadi dari cara ngomong itu kebenaran itu sudah kelihatan. Maka ciri utama kebenaran itu mudah dicerna di awal. Jadi kebenaran itu muyassar. Ciri utama kebenaran itu apa mudah. Ambidhahiri minal qaul. Nah, terus balzina lil ladzina kafaru makruhum wasuddu anisabil. Cuma orang kafir itu pinter rekayasa. Dari rekayasa ini kemudian ada kekafiran massal, kekafiran yang masif. Ya kita ingat dalam sejarah orang menanamkan paham komunis itu kalau anak-anak kecil ditanya, silakan kamu memejamkan mata. Sana anak kecil memejamkan mata. Coba kamu minta permen sama Tuhan. Ya Allah saya minta permen. Kon melek neh. Dikasih enggak bu. Nanti dipejamkan lagi. Coba kamu minta permen sama bu guru. Terus dikasih satu-satu. Dapat enggak? Nak, dapat. Yang ada bu guru apa Tuhan? Bu guru, Tuhan enggak ada. Itu rekayasa tertua manusia. Jadi untuk menghilangkan Tuhan yang nyata, mulai dulu itu orang kafir merekayasa. Itu disebut balzina lilladzina kafaru apa? Makruh. Makruh itu rekayasa. Terus ngeri. Nah kita hidup di dunia, terutama ulama itu berhadapan-hadapan sama nopo? Sama nopo? Rekayasa. Nanti buktinya nak pangeran nono. Aku dungo ya ora tau disembadani. Nak pangeran nono ora wong Islam luwih sugih tinimbang wong nopo? Wong karwan langit bumi gaweane pangeran kok. Buktekno pangeran kok ambek nasib dhekne. Nasib dhekne ora penting. Kadang Islam yo GR. Nasib itu dipertaruhno untuk mencari napa? Tuhan. Bukti nek wong Islam ora bener melarat-larat, wong kafir uripe kepenak. Berarti sing bener iku wong kafir. Wong pangeran kok dikaitno urusan napa? Urusan napa? Nasib. Itu keliru standar. Lalu kalau suwon jenengan dadi ulama, dadi wong sugih, dadi wong larat sing sopan. Pangeran mawon istilahno date mangdal ladzi yuqridu wa qardun hasan. Dewi Imam Sawi wa hadza min tanazzulatil maula. Ini termasuk sopan santune pangeran. Pangeran yang enggak wajib sopan saja. Sopan santun. Lalu kalau ben mati itu ora ro takdir kula mati Jumat besenen. Ya setu ora apa-apa wis santai wae. Sabtu Ahad. Sementing ora wae sarapan wae jarene. Sarapan cokro sementing ora wae apa sarapan. Ya kok sampe nak delok ngoten kabeh. Nabi nak muji wong mukmin sing top iku sampe nak mati ra krasa. Nabi piyambak badhe kabundut kaya ngono perasaan. Nabi ngendikan fadilahe kabundut Jumat. Nabi piyambak kabundute. Akhirnya kiai-kiai sing fanatik Jumat terus mulai rubah. Bener Gus Bah tak angen-angen. Musim promosi kabudut Jumat malah kabudut Tapi Nabi tidak tahu ngendikan promosi kabudut Senin. Ya yang mereka Nabi ini nggak ada. Mulai biasa, urip biasa, serasa berlebihan.
Nabi nak ngendikan utang wis entek ngamer. Wong mati diutang kisape ngene-ngene wis entek ngamer. Tapi Nabi kabudut itu diutang. Mulane umat sing diutang ya umat Kanjeng. Cuma keterusan ya, itu perkarane ra keterusan. Kalau nu apal hadis kata, ini kita hadis gini, Nabi ini unik. Ada orang punya utang hanya 2 dinar. 2 dinar itu kalau 1 dinar 4,2 gram. Rata-rata ulama sekarang hitung 1 dinar itu 4,2 gram. Ini kan berarti 8,4. Ini Nabi rawuh kan nyolati mboten purun. Apa teman kami ini punya hutang? Iya ya Rasulullah, dinaron, punya utang 2 dinar. Nabi itu langsung balik kanan. Balik kanan lalu Nabi ngendikan ke sahabatnya, "Shallu ala sahibikum." Kamu harus nyolati saudara kamu ini. Rumah lagi. Nabi tidak nyolati. Jadi Nabi itu unik. Sekarang sampean saya tanya, andai kan Nabi mensolati orang yang punya utang, maka akan menjadi sunnah bahwa utang itu dianggap sepele, sehingga umatnya sing kakean utangi bahkan sak dhuwure asete. Iku padahal ngutang sono dzalime, kadang kan utang sama orang yang sangat membutuhkan uang itu. Paham ya? Artinya Nabi nak nyolati kan bela sing utang, padahal sing diutangi didzalimi. Kan kata ke utang sama orang yang ndadekno bangkrute sing diutangi karena dikemplang. Tapi kalau Nabi tidak nyolati, maka haknya jenazah muslim disolati gak terpenuhi. Makanya Nabi separuh. Nabi kundur, terus gak nyolati, tapi nyuruh sahabatnya. Begitu juga orang bunuh diri, orang mati-mati yang gak kebenaran itu kata ulama-ulama, sebaiknya tokohnya itu tidak usah ikut nyolati, niru Nabi, tapi umatnya disuruh. Makanya beberapa kali di daerah saya ada orang mati bunuh diri itu banyak yang gak nyolati. Kalau nyolati, orang mati ini sing oplosan. Tapi buat tentang kula mus beda desa minyak wong e. Orang mati oplosan ya ora wani nyolati, tapi banyak ulama yang berani nyolati. Gara-gara tadi janazatul muslim itu berhak mendapat sholat dan orang muslim mati itu wajib disolat. Tapi harus ada terapi supaya orang kapok, sebaiknya tokoh itu tidak usah ikut nyolat. Tapi masalah yang gerbong terus GR tokoh. Akhirnya malah aku sing kangelan nyolati wong kabeh GR toko ora nyolati kene. Nah sing wong kalih-malih akhirnya nyolati kabeh mergo wedi nek ana jenazah tanpa disolat. Ya seperti itu Nabi itu memang hukum itu berawal dari Nabi ngendikan shallu ala sahibikum. Nabi sendiri tidak sholat tapi menyuruh sahabatnya menyolatkan. Malah itu fikih ana istilah tauziul hukmi. Hukum itu bisa separuh, yang satu untuk iling-ilingan bahwa jenazah muslim harus disolati, yang satu iling-ilingan ada terapi supaya wong itu gak mati secara suul khotimah. Ya wis akhirnya, ya wis ada yang nyolati ada yang enggak. Begitu juga orang munafik. Orang munafik itu Nabi dia nyolati. Abdul bin Ubay Nabi diaturi sholat dia sholat. Bahkan anak Abdul bin Ubay nyuwun supaya Nabi mau ngidoni napa kafane ini Nabi ngidoni. Terus nyuwun jubahe Nabi supaya dipakai sebagai kafan. Niki Nabi dicoplokno jubahe jadi dipakai kafan. Sampeyan santri ora tau untuk jubahe Nabi go kafan. Abdul bin Ubay bin Salul sing munafik dipakai jubahe. Ini Nabi ya nuruti. Pas Nabi mau nyolati, Umar menghalangi berkali-kali sampai sudah di depan jenazahnya Abdul bin Ubay baru ada ayat wala tusalli ala ahadim minhum mata abada wala taqum. Mat, kamu jangan nyolati orang munafik. Pertanyaannya adalah secara fikih. Nabi dikandani Jibril kalau itu munafik dan perintah Allah resmi terdengar sharih mansus jelas. Lah anak kowe kan ngukumi munafik mergo sentimen. Mergo beda kelompok menganggap kafir munafik. Lho kuwi untuk wahyu kondi. Nabi dulu dilarang nyolati orang munafik. Ini orang munafik saya tidak mau sholat. Lah kowe sapa? Kowe ora nabi kok ngaku. Wong sul khotimah sing pirsa Allah tok. Nek rasul mungkin pirsa mergo dingertikan oleh Allah.
Nah kita seorang mungkin. Setelah itu sahabat siapapun munafik apa enggak, sahabat nyolati sama orang-orang tabi'in. Karena wilayah sirri ini wilayah Allah Subhanahu. Lho Nabi ono sing ngandani lan aku mulane Gus mati sul khotimah mati newe krana ngene-ngene kok jenengan salati. Ya biasa ae wong Islam itu salati ngono ae, ora kok. Soal tunggu sepuro pangeran ora ya potongan donga-donga ora mandi ya ora ero. So kowe maksudno ya ora mandi kene nyolati ora mandi padha ora mandine. Cuma gue iling-ilingan nak jenazah muslim itu mendapatkan. Kalau dene salat mayit itu sing untung ya sing nyolati wong jare Nabi mati iku mau indo. Ya baru kae nyolati wong oplosan. Nauzubillah muga-muga orang ini kan lumayan kan terus wedi. Muga anak putuku ngono piye cah ya Allah, matur nuwun Gusti anak putuku ora narkoba. Tapi dereng kados napa mboten kan terus akhirnya kan jadi khauf, jadi napa? Khauf. Baru kae khauf terus. Ya terus apik. Jadi eling-eling ya. Mulane pentingnya ulama di situ. Jadi apa yang dilakukan Nabi itu tidak mesti jadi hukum permanen. Karena Nabi kadang bikin hukum itu dua sekaligus. Tadi Nabi tidak mau nyolati, tapi Nabi nyuruh sahabat mensolat. Sallu ala sahibikum. Itu masyhur. Jadi ini pengertian nggih kula jenengan. Terus agama itu harus selalu dijelaskan. Wong Allah mawon arrofa nafsa. Dia mengenalkan dirinya sendiri. Bahwa saya menciptakan langit. Kena iso ngaji ya kondo. Nanti duit ya kondo. Jadi duit kalau betul gak ada. Nggak. Kalau nanti kalau hitung. Kenapa orang Indonesia itu tidak maju? Itu diantaranya kalau nanti duit itu kondo. Orang wa amma bini amati robbika apa? Nggak wong akeh. Misalnya saya punya santri 10, wali murid 10 soal saya. Misalnya kalau kondo. Aku alhamdulillah di duit. Di 2 juta berasku ya akeh. Kan gak kepikiran kiai ku mangan ta ora. Tapi nak kiai namen sambet, kiai ku ora kaya PNS ngono digaji tetap. Nak kiai ku ora jelas, kadang di dhuwit, kadang ngono. Wali murid kan terus mikir, iki pas di dhuwit ta ora. Kemudian pas kukur-kukur iki nang rahmat. Dek cara kula nak di dhuwit ya kondo, di ilmu ya ngono. Kula niku iso maca Fathul Muin, iso maca Fathul. Kula bolak-balik yo duwe sanate. Niku kula kepen ngaji Fathul Qorib. Akhirnya saya ngaji kula ya kuwata. Tapi nak kondo bodoh, ora iso ngaji kan ora ono sing ngaji. Tapi ora usah kondo kan wis ketara. Maksudnya iki nak iso, maksudnya bakar nak iso kok. Maksudnya nak iso iku kondo, wa amma bi ni'mati rabbika no. Nanti nikmat iku kondo. Nek ora kondo kan dadi repot. Lah kiai wong ora maju iku gara-gara ora kondo. Merasa tidak mampu. Nanti kalau hitung kalian konco podo alimin nanti kalau hitung. Alumni pesantren itu tiap kabupaten itu menurut saya itu ada 1000. Pondok itu ada Lirboyo, Sarang, Tegalrejo, Sidogiri, pondok-pondok besar juga. Itu yang 800 atau 900 itu merasa tidak bisa. Akhirnya gak mulang. Merasa tidak bisa atau kurang bersih atau kurang apa. Wong sing PD mulang kau terjemah, saya akhirnya gawe aliran ra iso ngaji tapi PD. Mulang nganggo FM nganggo wong krungu. Tapi bareng aliran iku dekne ra cocok komentar. Ora iso ngaji kok mulang. Ya iso ngaji ra gelem. Coba kalau orang 90 dadi dai kabeh ku ambles nganggo FM. Nggih mboten. Lihat barang mah gak muncul, sing muncul wong liya. Karena ilmu itu kayak fisika. Kalau ruang kadung ditempati satu fisik, pasti yang lain tidak menempati di ruang itu. Nah sekarang ruang publik itu dipenuhi faham-faham yang nggak benar. Karena yang nggak benar itu berani ngomong. Yang benar mungkar-mungkar. Dari gak layak kayak jadi kasus kayak. Ngomong santri ya jajal mulang madrasah. Sibuk mergawe, sebenarnya semapan lagi mulang. Semapan malah lali agama, ora lali mulang. Ya kula nu merasakan. Kanca kula yang lebih sopan ketimbang saya, gak ngaku alim, suripe khusuk. Iku gak duwe santri kathah kados kula. Kathah kula. Kula ngaku ngalim biasa. Cara wong kan batire takabur. Sing niat takabur sapa? Takabur urusan ati. Sing roh sapa? Takabur kowe, kok saged.
Lah kula ora tau ngaku ngalim tak kabur. Gak ngaku ngalim akhire kan kowe gak mulang. Kira ngaku ngalim mergo piye? Ya mergo ora ngaku alim tawadhu. Ya berarti ki ngaku tawadhu wis sombong timbang aku. Orang merasa aku ora iso apa-apa Kang. Itu kan berarti dekne merasa dirinya tawadhu. Merasa tawadhu itu lebih sombong. Wong kok ngrasa tawadhu. Ana ning hikam ono kata-kata man asbata li nafsihi tawadhu'an fa huwa al-mutakabbir. Orang yang merasa dirinya tawadhu itu hakikatnya adalah orang sombong. Karena tawadhu itu harkat paling tinggi. Tawadhu itu harkat paling tinggi. Ono wong kok ngrasa tawadhu fa huwa al-mutakabbir, ya dia itu yang sombong. Kowe di duit 100 juta. Kulo urip kulo nggih sak mlampahe. Lampahe piye? Kira wong njaluk sumbangan rawani wong muni melarat. Dadi wong ngaku melarat terus ngel-ngel wong akeh. Intine wis ngel-ngel wong akeh. Mulane bar ngaji iki kok kandha wong-wong kowe ngalim kowe sugih. Engko wong gak tetep roh alim mbok sepira sugih. Orang itu pasti tahu proporsinya, ora usah kuwatir. Mosok misale roken ngaku alim terus kula wasaken iki ya ora tetep wong ngerti porsi ini. Paham ya, terus ini penting. Mereka Allah piyambak mengenalkan dirinya sendiri dengan segala kekuasaan. Rasulullah nggih ngaku ana Rasulullah, ana nabiyun la kadhib, aku nabi ra ngarep. Dimaklumatkan. Imam Ghazali nggih ngoten, ketika ngarang Ihya diumumkan bahwa saya sudah punya Ihya. Said Zabidi yang nyari Ihya itu ketika ithaf selesai itu semua ulama Mesir diundang, pesta besar. Belum ada pesta sebesar pestanya Said Zabidi ketika menyelesaikan Ihya. Wah itu nyembelih berapa sapi, semua ulama diundang. Kalau saya kira resepsi ini geger. Jadi jenenge resepsi kita. Mulai kita punya ithaf itu sajian, tuhfah itu sajian. Iki sajian untuk orang-orang tertentu. Lho kalau cara dirduwek ke barang-barang kitab ya ape syukuran, tapi umatku ngene kan harus mikir. Mikir. Biasa dulu ulama. Saniki wong salah paham. Dadi nyongkone nak tawadhu iku apik. Padahal wau man asbata li nafsihi tawadhu'an fa huwa al-mutakabbir. Kau tawadhu itu maqamun rafi. Kasta tertinggi dalam hidup napa? Tawadhu. Kalau orang mengklaim dirinya tawadhu fa huwa al-mutakabbir. Berarti dia adalah orang yang mau sok takok iratan. Badhe teng Wonokromo teng Widukan putih. Wah, mboten ngertos lho. Mboten ngertos detail. Ngono kok terangno kene. Mosok sak bodho-bodho ni sampean takoki. Kula sak carane salat sepundi. Misale kira iso terang kono ning masjid nek melok makmum sesuai ra iso. Ora kok kula mboten saged sami mawon. Carane salat ditampa pangeran piye? Jawab pokoke ikhlas. Lah carane ikhlas pundi? Wah, salateh terus sesuai ra ikhlas. Mboten nak cara jenengan. Wah, ana carane wong akeh pokoke ngono. Pokoke terangno, ora iso salat pokoke. Pokoke terangno. Kliru Allah. Pokoke Kanjeng Nabi seneng. Wong ana wong tak kaya agama jawab wis anggere. Ana wong akeh. Ya wonten tiyang takoki Nabi. Pangeran ning ndi? Fa asyarat ila sama cawe do amat. Pangeran teng dhuwur. Nabi itu bener. Ya wis bener. Padahal kita tahu secara tauhid menunjuk tempat Tuhan itu tidak boleh karena Tuhan itu munazzahun anil qululi wal jiyah. Tuhan itu bebas. Tapi ana sahabat takoki. Pangeran ning ndi? Lho, teng langit Kanjeng Nabi. Ya, dari Nabi sih. Ya, karena uang muni nyebut langit itu pokoknya pangeran yang dhuwur. Dhuwur itu gak ino. Dibang dijawab di sini kan malahnya. Oh, sok pangeran dituju. Utawa dijawabnya, enggak ada tempatnya. Lalu di mana? Malah panjang kan. Soalnya di atas ngono wis. Kalau begini ditakoki anak kula sing SMP gara-gara itu ada guru non muslim senengane itu bikin keraguan pada anak-anak takok. Orang Islam itu tidak jelas kalau ditanya Tuhan bilangnya enggak punya tempat. Caca SMP kepikiran takok biha anak kula cerita biha. Biha takok kula. Pak sebaiknya jawab gimana? Ya bilang di atas saja. Karena ini yang bisa kita pahami secara fitrah manusia. Makanya istilahnya Quran itu aamintum manfis sama. Allah mengistilahkan dirinya itu aamintum manfis sama. Apakah kamu iman manfis sama? Ayursila alaikum hasiban. Yang jelas Allah resminya mengistilahkan zatnya itu man
bisa. Zat yang ada di langit. Istilah resminya arsy juga di atas langit. Ar-Rahmanu 'alal arsis. Kemudian kita di internal Islam menjelaskan Allah itu tidak butuh tempat. Oke, benar itu. Karena tidak butuh tempat, Allah itu khalik, tempat itu makhluk. Tentu khalik tidak butuh makhluk. Ya seperti itu saja. Tapi kalau kamu bilang Allah enggak punya tempat, mesti orang masih ngejar. Lalu di mana? Pokoknya di mana-mana. Lu ora banyak. Malah bingung tapi. Wah, pidatone Pak Zainuddin jadi NU gak di mana, gak kemana tapi di mana-mana. Bangunnya pangeran koyo NU tapi gak kemana tapi di mana-mana. Iki urusannya itu. Jadi sekarang kalau kepikiran gara-gara anak-anak mulai ditaskek ya, ada ngalami diragukan dalam beragama. Kalau eling balik ning Quran hadis. Istilah resmine Allah niku, pokoke istilah ning dhuwur. Kowe nak donga nggih menengadahkan tangan ke cara kowe di nasib piye-piye mbok sing ning dhuwur piye ra roh. Nang Jawa mbok sing ngecat lobok, malah pengiran kok ngecat barang malah repot meneh. Pokoknya sementing kowe nglafadzno lafadz sing nunjukno takzim. Saya ulang lagi, sementing kamu mensifati Tuhan yang menunjukkan takzim. Rasa mbok mafhum kalau Tuhan di atas berarti bertempat, kalau bertempat berarti butuh tempat, kalau butuh tempat berarti ora istighna, berarti ora qiyamuhu. Iku ora kowe tau ngaji, Kang. Iki bakas wong ora tau ngaji. Senengane kok bakas sing jelimet-jelimet. Mulane kula suwun, Allah nak nerangno dzate nggih sederhana. Amin tuman fis sama, amin tuman fis sama. Wa huwal ladzi fis samai ilahu wa fil ardi ilah. Kadang awan nerangno wa huwa fis samawati wa fil. Jadi Allah itu ya biasa saja. Aku yo ono. Anakku yo ning langit, aku yo ono ning bumi. Tapi aku iku sita, kul huwallahu ahad. Ya sudah seperti itu. Jadi kalau dicoba tenan waduh. Kalau suwi ra kepikiran, kalau tauhid waras. Kalau nebet kandhane cek SMP ini ya kepikiran juga. Allah itu di mana? Sekolah eling hadis bahwa ada amat ditanya Nabi untuk ngetes dia mukmin ndak. Ketika ditanya aina Allah fa asyarat ila sama Nabi dibenarkan. Ya sama Nabi nopo? Dibenarkan bahwa Allah itu di atas. Tapi kira usah mikir lalu Allah duduk di kursi. Kursinya itu dari singgasana gini terus buleten wis ora usah mikir. Nah Imam Ghazali lek mikir gampang. Aras itu diciptakan Allah, kursi juga diciptakan Allah. Kalau diciptakan berarti aras dan kursi yang butuh kudrohnya Allah, bukan kudrohnya Allah yang butuh kursi yang aras. Ya semono ae biasa wae ora usah ribet. Wong aras masih yo kondange koyo ngono diciptakan. Kursi yo diciptakan. Nah, bangsa di wis pokoke ya di itu objek. Daripada kayak mulai Allah ada di mana-mana terus cilik-cilik malah takut. Rak banyak malah disimpul. Waduh, repot bener. Kalau di mana-mana udah nyimpulane kalau gitu banyak. Malah repot meneh. Yo nang tasawuf malah bingung nene. Allah ada di hati, bar saya malah repot meneh. Nah makanya Allah sekarang mensifati dirinya. Sanad Quran era sanad semacam-macam. Allah itu sapa zat yang menciptakan langit bumi. Allah itu siapa yang bikin final bahro ini hajiz. Allah itu siapa yang yujibul muttarra idza da'a. Allah itu siapa yang wayaksifus su. Ya sudah seperti itu saja. Jadi menerangkan Allah itu terangkan lewat reputasi Tuhan atau ahwal ya atau af'alullah. Bahwa Allah itu yang menciptakan langit bumi yang ya sudah seperti itu. Hindari ngomong Allah sing mengarah ke hulul dan jihad. Bahwa Allah itu butuh tempat, butuh apa. Yeling-yeling. Tadi kalau suwun sing ngaji kula niku nyifati Allah kama wasofa nafsa. Sebagaimana Allah mensifati dirinya. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi
arsyihi adada kalimatihi subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata